Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mungu ike nganyi wanono, mdjuha wanono, mshilwa wanono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yaridjaanliye heri na baraka, rasi, reze fami. Mnyezi Mungu yaripvwene shari sha ho wanadamu watsovu adabu, wadjewiri, ikao kwatsina pitié, walo harumwa ze réseaux sociaux. S'il s'agit Facebook, TikTok, ndo mahalani hontsi pia. Mnyezi Mungu naripvwene shari sha ho wanadamu watsovu adabu, wadiwaza ukaya hunu ridja ngaridjo ulawa. Kapvatsi sha hadja shitsudjo lawa. Sha hayini sha hadja ngashidjo ulawa. Izo nde zabaki rombo Mnyezi Mungu yaripvwene shari sha heze video zidjoka ubaki tarehi, zike djuma, wandru wake djuma wonadi na makalima mayi na utsovu adabu, he kudratillahi ya Mnyezi Mungu. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mungu ike mdjuha wanono, ranyi reze fami, ho handza hahe Rabbal Alamin. Merci beaucoup, Sam from Comores. Nampartage, m'aime, mets le cœur, ba ngamdjo kaya ngawe mabibi, ne makababa, ne mazetwani, wawo dja pvanu waono ngarongowawo, wodo, ani wodo vuwa mndru ze roho, wo utabiha ze roho. Nampartage, mettez le cœur. Wa alaikum salam, Sara Madi. Nampartage, mtreze cœur, mtreze j'aime. Ba ngawe mabibi, ne maswalabwe, ne makulimba. Wele waikao e bazi yahao wadje pvanu, watsishe zambwao, baanda wo wandru ikao walo na kaseri za, ani, walo na kaseri zambi, hauka pvanu kaseri, tsi uwade wa ukaya nguo zungoni djo hutowe duniani. Même ngapvo kaseri ya uwade ikao wa roho mbi. Izo nde zilo na windji wa Wakomori, wa alaikum salam, ma sœur Mama Nadia, zilo na windji wa Wakomori walo na kaseri ikao za roho mbi. Pvo Mnyezi Mungu yadjo udjaliya ze roho zahao zirekebeshehe raha idjaka trop tard. Parce que ce qui est pire, nous les Comoriens, on pense que on est là, on va rester là éternellement. Ridiwaza karikana wababa na wadzadze na wananya na wandzani waripva dingo. Sirluyo apvasa si uhantsi ya ukaya ntsina hufa, subhanallah. Wendji na wendji wakana maana kwa watsi. Bonjour, Fau Ahmada. Ali Youssouf. Butira djuha ulole komsi kapvana kandza. Kapvana kandza bo ndawe, le djimbo tsilo lizo. Kapvana kandza bo ndawe, komsi je vais pas, je vais bien. Ngamwandzo ndro. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, Mnyezi Mungu aridjaanliye heri na baraka, rike wanadamu wa ukozizana, rike wanadamu wa uhimiliana, rike wanadamu wa urantsi ze roho mbi zitso uzaya ndrongo itso tsi madjitso. Wa alaikum salam, Djisat. Watukufu, ye sujet ikao ndo nilo nayo, ye sujet ya mwando, nda ila ya juzi la switimizi, yahe mwanamshe hatru, uyenshi ndaye na le gadla. Ngamdjo kanyi wanawashe mwenshi ndanyi ne magadla, ngamdjo utabiha, ngamdjo usignale, mais je m'en fous. Kamna unifanya hata mba ndrongo. Il faut nimwambieni réalité ne vérité. Ikao mwanamshe woyi nguyenshi harumwa bâtiment, hayi harumwa bâtiment ndzima ndena na umahi wa Komori, ikao wo mavoisins, ye miwango iremana. Wanaume waili, wa alaikum salam Ania. Ye mwanamshe hatru nguyenshi ndaye na le gadla lilo. Wo kala wa umuwa na mrenda naye na pvo ngambisha ukaya kadjamlola, sha nguyenshi ndaye naye basi. Na wo gadla ikao ye tsi Isilamu. Ye mwanamshe hatru kaono ndziro ndaye naye, wa alaikum salam Sucré, na we mdrume yo utra mswalaba, hadjonesa ukaya ye chrétien. Wo ufanya ndrongo zindji mo ndziani, hunu Marseille zo uritabisha, Sha ce qui est pire, zo utabisha wendji, sha ce qui est pire, yo we mwanamshe hatru, haina wakati, haukaya mndru uremwa, yeka ndo shemeza nkodokodo. Heni mndru djipviziwa ha Burundi, yo ndo lila zililo za mdjipviwa, na zililo za ukaya utsiziye, continue comme ça, chérie comme ça, chérie, ah, putain, ha badi djau, sha ndrongo za kwamba kodo, c'est pas bien, ngamdje zangu, tu veux me tuer, ani, ndrongo za kibatani, yo udélire na umuwa ba usi wakati, o usiku mwa e motro mkomori ya djuha ya intervenir, e mwanamshe hatru haumuwa hata halawa. Halawa ho fukoni, e mavazi waroha, e mwananyasi ola intervenir, ola ika obligatoire, yende ya pule mwananyasi mkomori ye polisi, sha Dieu merci, ye polisi wenda apvo, wende waparisa ye ulo na ze papier, utsuna ze papier kadjaka yapvo. Ngaridjo uzamba, karina upva mndru nafasi. Mndru nakane magadra, yakane mabandi, ye ulona, o usiku hatru Mnyezi Mungu. Ngaridjo hudja harimwa e sujet uka rikandza riambe juzi karidja hundra wakati wa uyamba. Deuxième sujet, ya djindru la mwanamme, yalole mdrumshe hahe. Ikao, harantsi mdrumshe, hakahonda yalole, e mdrumshe hamwambia ya ukaya, baanda ngondo walole nike mahari yahangu. Wende walole wapvili wandzao. Na wende mdrumshe amnika kartasi. Yezilipvwa hambie mdrumshe hahe ya ukaya mahari ndo wana na zada mi nawe. Ya mfungu yende zahe. Izo ndizo ikao windji ya maswalabwe ya wanaume kwatsutsaha ridjo zamba. Wallahi kamdja rifunge hanywa. Wallahi kamdja rifunge mihono. Wallahi kamna ushinda mrishangaze. Haina bibi la mwanamme. Oui, Azam. Djindru litsona hata hikima yadjo urenga mwanamshe mkomori, yamrende na rizidjwa karina mba nafasi. Hurantsi mdrumshe yahurenda ndjema, yahunika papier, yazade nawe, udjuwe ngo ndo wamloleye, yademande mahari yahahe raha udjenda walola. Udjo amba ukaya ngomlontsi, o wana nde ze twalaka. O wana na zada mi nawe nde ze twalaka, o wana na zada mi nawe nde mahari, subhanallah. Yo nde mana ndjomba mi bwana sho hangu. Na mdjiankili mrentso ndrwa dingoni be watsuka udoni kwa mahari. Wao ndo wadzadze hatru ndo waka udololwa à l'époque. Si radja pvasa ritsikubali. Henu wakati mwanamshe yalolwao, demande mahari yaho rangu. Bonjour Fayan le King. Watukufu ngaridjo harumwa ze sujet zahatru. Ngaridjo enda haraka ridjo hudja harumwa e maswalabwe ya wanaume waonao ndziro honikwa wanashe hatru mahari yahao. Na nanyi wanashe hatru mtsikubali mlolwa ni mabibi na makabwabwa watso utwe mahari. Be sha funga ndola mahari. Mahaba mrundji ya bo Alfatik, yeka ndo wandza urendehe pervers, ulole mdrumshe, umrende nayi, umtsimbe mbi, wende zaho, kakumtundu, kakuhafiliha naye, kakumnike mahari. Ewa zindru zo mwandza tsi nde ndjia, n'importe quoi. Vraiment, il y a des gens vraiment bizarres. Hari mahaba mdru kado ndjia, ewa, mdungu wanashe hatru mwasankade, mwauwe, mwarentsi na wana, mwatsimbe mbi, bari kwatsina na umahao, e mwana mahao ndami. Embapvi na mdru kwitswani hanyu. Mi nde mwana mahao. Eka vous les hommes des pervers, les hommes des princesses, c'est que vous voulez de faire du mal à nos sœurs. Halafu mdambe uka mahaba mdru kandjia, mahaba ya ndrabo, na ubanzuli na profit, ngaridjo mwambiyani. Watukufu ngaridjo hudja harumwa e sujet iyo, ho mwisizoni ka ngasina yeta. Haukaya mahaba yalo hunu manga. Ende yashitaki, ngudjo shitaki hosoni mwe mafundi, eke mafundi ngwaone namna. Ho ushitaki mdru anikwa mahari, iyo mdru henda one fundi, yawambiza, hau hamdjomba, hademande mahari yahahe, sha nyi kadjamba kaenda shitaki, enda shitaki gendarmerie. Vous allez mourir de chagrin, vous les hommes des princesses. Sha wallahi na Mnyezi Mungu, tsina mbani nafasi. Tsina mbani nafasi. Alfati, calme-toi, sinon ngamdjo bloquer. De mwana ngamdjo hu bloquer, ndjeni hu débloquer après. Je vais te bloquer. Et après, ngamdjo hu débloquer. Sha harumwa message ngamdjo hu bloquer. Continue de dire n'importe quoi. Watukufu, ngaridjo harumwa sujet yahe mwanamshe hatru, ikao ngena deni le gadra lahahe hunu Marseille. Salut le petit capot. Ngena le gadwa lahahe hunu Marseille, le gadwa lahahe ngutro mswalaba, na pvanu bwana sho hatru, salut ma vie. Bwana sho hatru, mrenge ye Burundi, no mdjipviwo mtrondezo usoni, mdiwaza ye maesha. Mdiwaze maudu yahanyu. Mdiwaze sheo shahanyu. Sha mrenge mdjipviwo. Mrenge mdjipviwo wa dakika 29 hau lera 2, ya wandru walao malalao, wapvawana 1 mètre na 2 mètres. Izo ndizo mona uka nde zilo maswila rane maesha hanyu. Hunu ridja ritume. Rangale ze famille. Reshele ntsi yahatru. Rike harumwa utamaduni. Rike harumwa ila asili yahatru. Sha ngaridjaka udja manga, mndru yadja pviro baharini, yadje Farantsa, yadje yadunge gadwa, bahari ngudjo yafanye 2 heures de temps, za ula malalao, na wala ula malalao, wale na mizi, wale pe, zike nkuu, mretsu kaya izo nde zilo na maana hosoni mwa ze vie zahanyu. Izo nde zilo na maana, kamweshi mdiwaza kambiri mo baharini, msufre hudja hunu manga, kamdjadja ha visa, kamdjapasha avion, sha mpashiya madjapawa, ya Mngu nirenge Mngu nirentsi, mdja hunu manga kamtsufikiri ze famille zahanyu. Kamtsufikiri ka mla Komori hudja hunu. Kamtsufikiri ka pvwahuzwa ziunga na ziunga, honyi udja hunu manga. Sha haina mwanadamu weshele ukaya ilo na pashiya, pvwapashiya wendji wafu. Ilo na pashiya, pvwapashiya wendji Mnyezi Mungu hawatamani. Sha mrenge, mwaswili, ngamwandzao wanadamu wa kabila zindrwadjina, walona za 2 mètres, wadjo ndo mhobo wani, na umwangamizani, mdiwaze ya ukaya ye famille nge hulindao. Hudiwaza ukaya ye arhami nge hulindao. Mwende mdungu mabibi na masakalava, ikao karaba magadla ngapvwaka utabe wo uraciste. Gadla, je répète. Hadi ngamambo washenzi. Okasi wa Komori, isurenga kamshenzi, ndeze kabila zindrwadjina, waduwala ikao, yapvo mndru ngudjo hamba, je m'en fous, sha ngamwambe mwanamshe woyi, ya ukaya wo mwanadamu wa pewu, tu penses même pas ta famille, tu penses même pas ta communauté, tu penses que à toi, parce que ngwandzo udo djipviwa ziungo zaho, na pvo ngapvo ze concombre na izo, hudjo djuwa urenge udo djisatisfait si t'en as besoin, sha ngodo warenge kabila zindrwadjina ikao, dje ike ajali, dje ufitiniye, wa Komori hama ndawe, watukufu we mwanamshe hatru Mkomori, yalolwa ni gadla. Ikao waenshi hunu Marseille. Baada ngedene mwanamme woyi hunu Marseille kwadjambiziwa. Nguyenshi dene mwanamme woyi. E mwanamme woyi yo upva wandru nyile. Ngena salon de coiffure. Yo utru mswalaba wahahe. Il s'en bat le steak. Hadjitatoué. Pia. Sha, o udziro ngoda. Si umwana kadja paro hafili hanaye. Wala kadja paro djukana hadja naye. Sha ye problème ndo wakati wadjo enda iho, wende waradjisiwa, wadje hunu wado zinga wanadamu ngwandzo nyikumbi. Ya paro moma mitulamo nadjo enda hata nihafilihe, nidje na mwanamshe ya paro pvirwa, ni gadla na menga mbiro. C'est impossible. Jamais de la vie. Ndjadjo paro djo enda parce que apvo ngamna elele, ngamna tsunge. Ndjadjo henda. Jamais. E mwanamshe hatru woyi, si je parle comme ça, ndo upewu ya ufanya, uka hafanya upewu. Hafanya roho mbi. Haukaya ngwenshi harumwa bâtiment ndzima, de même porte. Zaremana, même étage, ndaye na wananyasi wa Komori, walo wararu walalao yapvo. Ye mdzima ngena séjour, oui, improd. Ye mwanamme mdzima ngena séjour. Owaili kwatsina. Ngwao dona, ngwao pvwadzima, ngwalipvao nyumba ensemble. Sha, omlango mdzima ngone mwanamshe hatru yenshi ndaye na le gadla. Yekala wa umuwa, zililo na ushemeza, na umtowa ndani, ye mwanamshe udjuwa bo mlango hadja harumwa couloir, handiso lila. Izo tsi zililo za mremo, izo tsi zililo za Burundi, izo zililo za mdru ubihwa. Hauka zililo za mremo, izo zo tsi sawa ukaya mdru kadwa makodo. Ngoni uwo, je vais appeler la police, patati patata, ndo mena sema ye mwanamme. Sha zililo za mremo, lo dandzi la mdjipviwo, na wana zigelegele, na wana ntsenga n'arrête pas, na pvala ngo crier mais n'arrête pas. Iyo zililo za mdjibiwo. Izo zililo za attirant. Vas-y, continue, bébé. C'est ça. Sha zililo za mdru roha yandjia harumwa couloir, yadoshemeza, yandjia harumwa couloir. Merci Soleil Désir. Ika mongoni mwa usiku, ye mwanamshe woyi haulwawa, ye mavazi wakawishiya, wana watoto wa Komori wala wakawishiya zika watabishi, she mwanamshe hatru haroha hata harumwa couloir hakantsi hakaulila. Ye mwanamme ye mdzima utsona ze kartasi, haroha yapvo, handjia, hambi mwanamshe hatru. Ze bandru wadjantsi una mwanadamu wa manduwo. Heni suka tsongo huwe hurenda nayi. Ye bwana ula haroha harumwa couloir, hamenace mwanamme teki wo hindri. Wo ndo uko mrenga, wo ndo uko kado nayi, ba ngo ndo ngo trompe. Ye motro mkomori hamba non, woyi mwanamshe hatru. Moi, je suis comorien. Je suis pas d'accord ce que tu fais. Mwanamshe mdru kado muwa, mwanamshe mdru kado mrema. Wandjia. Mwanamshe handjia, wakati la zango zi calme. Ika mongoni mwa usiku hambihi, ngumuo ho fukoni, ola mwanamshe ngu éviter, horoha harumwa couloir baada ngapvo wa Komori, sha ola wadjihundru wala wo waili, wende watoko mlango wabuwa, hamba c'est pas normal, on peut pas te laisser comme ça. Ratsi mwanamshe hatru tranquille. Kapvwadjapvira même pas 3 jours à 4 jours, ye polisi débarque ho dahoni. Wende wahundre motro mkomori ye mdzima ulona ze kartasi nde yakaya pvo. Mnyezi Mungu pvo yakandza ya wahifadhwi, wo waili wala kwadjakaya. Wakati la waremo mlango wauzisa ka, ridja djotsa banga wandru ma sans-papiers walo hunu ika ngwadungo déranger ma voisins. Ye motro namba non, tsi kado déranger wandru. Ola hatowa carte de séjour la huya waonesa. Hambi wananyahu wako ka pvanu. Hamba mi kado kadami na mdru mukadami wa miche. Ye mwanamshe hatru haroha hamba se, wo ukado na wandru ngapvo waili wako kaya pvo. Est-ce que ngamwono ka yo roho ndjema? Est-ce que ngamwono ka wo ubinadamu? Yasubuti yarohe yadjate mwanyambe si. Wo ukana waili, wo kwala wodjo ri déranger. Nge mkomori ye mdzima ulona ze kartasi hakarongoa amba, wao ndo wako uri déranger. Uwe kala wa umuwa, na ucrier, na ulawa harumwa couloir, yo djayo kantsi yo lila, zo uri déranger. Sha pvo kawa ndo kandru pvanu. Ngalo waheze appel fantôme, va te soigner. Subhanallah, haroha hadja hatemwanye. Comme quoi, oui, wa uri déranger, na wende wa déranger. Ngazi watabishao ye mwanamshe mkomori, ba ngapvo wa Komori pvala. Wa intervenir wakati kangu ulawa. Daibu mwanamshe hatru, hudja hunu, kutsina kartasi jusqu'à maintenant, hupviru ho baharini, hudja hunu manga. Kutsufikiri famiyi yaho, sha hudungu sera na dimku la gadra, liuhantsi yapvo ngalihuwao, na hutabisha, na hurenda nayi, wo ndo umonao, ukaya yende mdrume waziona madji wahaha, wa Komori, wanaume haho, ngwaona ukaya, c'est pas normal, pvo ulo waone le djindru lo utsibue hanywa. Ferme ta bouche. Daye hanywa, yahuwe, yahwangamize. Sheka ngolilo, wanaume wa Komori ngwadjo ishiya. Ye ma voisins ngwaishiyao. Sha upvuwe polisi. Wadji warenge wanaume wa Komori hama ndawe. Je sais pas pourquoi police watsu demande pièce d'identité. Hau yapvo ye gadra, ngena kartasi. She polisi wadja, wadje watsahe wandru watsona kartasi hari wamdérangeaoni, wakati ka wende ulwawa, wo udo lawa harumwa ye, wo ulawa harumwa chambre haho. Hudja hukantsi harumwa couloir na zililo, na ushemeza, ukantsi ka mkomori adjo fanya hindru adjo amba hindru. Ye famiyi yaho ngwahulindao. Ye armée yaho ngwahulindao. Wontsi piya ni ndugu compte serve. T'as préféré de venir sortir avec un gadra, yadje yahutabishe, yado hubiha, uhantsi ka mkomori ngudjo fanya. Sha, tsiwambiye conseil kao nde nawambiya. Saba namfanya maka mtsumona. O waili wao apvasa wa disparaître. Kwatsu hendo daniyo. Ye motro uwo nde mwenye nyumba, yarenge nyumba, yo ulo na séjour nde ulo yapvo. Kamkaradhi bwana sho hatru. Mtsidje mrenge shahawa. Mtsirenge shahawa. Na wandru walo na nkuu. Bahari ngwadjo ushinda. Wale malala wadji wado mdisani. Zilo waswili hata mbani. Ne nkomiyo. Mdo ona kaya ude maesha yahanyu. Hodja hunu Farantsa risouffre ho waswili hunu manga. Hodja hunu Farantsa ripvira harumwa misafara midziro hodja hunu manga. We bo mwanamshe hatru hupviri. Hupviri Maroc hodja hunu. Hurwariya bahari hodja hunu. Wo wona kabala ngo tuno ntsenga kakudunga no done le djindru ni laha ho ngoripviriyo. Hau ngopviro done sa ntsenga. Ngamdjisi djiniyo, she problème ndo wanaume, waono wanashe hatru waenshiyo ndawo na ye makabwabwa yanu. Désolé, et je le dis et je le répète, makabwabwa. Mdjo ndo dja mwa valoriser maudu. Wanashe hatru wendji wazalwa harumwa entsi inu, wadungu kabila zindji, zindrwadjina. Magadra. Ngwadjo urantsiwa uhundre mwanamme, yende bahari wola ngena kartasi. Na wanaume wendji wakodjwa ka ngwaremewao. Na wadaza ngwakontsiyo. Nyi wanaume madzadze. Vous êtes des hommes vraiment princesses. Mwanamme udjodjwa ka ngamremewa. Hau haoneke mdrumshe wahe hafanya. Voici vidéo ya utshafu ya bingu baki. Vous êtes des hommes vraiment bizarres. Mwanamme ndo nise sharafa shahahe. Uka ntsulole mzade ula ba ula haka hunu. Hende mbiyo hata, hafanya ubandi hata, kadjaka uri respect, kadjaka uri waza. Sha dungu kabila zindrwadjina, bahari wala wapva wa mabwabwa, na nene, uliwa, wapva wa madjindru, na malala ngwalao, ngwashindo zile wasula tombani. C'est ça ce que vous voulez ? C'est ça ce que vous, ani izo ndizo mkumono maswila. Mwanamshe hatru hama ndawe. Le fitina walifanya. Wende wafitina wanaume wa Komori. Wahuwaniliya. Wadja wa intervenir. Esha tsoge mdrume waho le gadra laho lilo. Lapvunguza mbapvi. Ndapvo ika wa intervenir de temps en temps. Wale ka nguhuwo baye hanywa urenge leso udjifunge ya hureme hata utsidobwe hanywa ushemeza. Sha ezi baraka za Mngu na mtrume ngudjo hutimizi. Ngudjo hutimizi. Rone kawo nguhandzo avi. Yo nde pvanu nyi wanawashe mdru tlo mwetswani hanyu. Mdrumme mdru kado mlalewa. Mdrumme mdru kado antsuka c'est mon mari à vie. Iyo kedja heya. Wakati wadzadze hatru walolwa no wandru waume hawo, kapvadjaka internet, kapvadjaka Facebook, kapvadjaka TikTok, kapvadjaka WhatsApp, ekwadja warantsi, amtsugwa be pare ya hangu. Mbaba turamu harantsi, maturamu tsikana mwaha. Tsikana mwaha ndi harantsi mdzadze hangu yenda zahe. Yarantsi maturamu. Est-ce que pvwaka internet mbaba turamu yaka umanipulewa ni watoto walo alwa? Non. Ngera mbe apvasa, pvwa le technologie, pvwa le TikTok, pvwa le Facebook, y a tout ce qu'il faut. Yapvo haina mndru natso itswa nuka ya mahaba uhisa. Mahaba uhisa. Yapvo nyi wanashe hangu mtsidorenga wandru waume makabwabwa na mabibi watsona roho mdo watso itswa nukaya. C'est mon mec, c'est ma vie. Ta vie, oui, c'est ta vie. Le moment que t'es avec, tu veux le complémenter. C'est mon cœur. Sha mtsido tso hitswa nukaya kena uhisa. Mtsido tso hitswa nukaya kena kana uhisa. Haina wandru walolana wofanya 6 mois, harumwa mariage 6 mois, pvofanyishiha changement ngamzidjuwao. Pvofanyishiha changement. Eka tsi changement mahadisi, pvofanyishiha changement yaho mremo. Eka ido kama ndo wakati wandru walo hawara. Eka tsi ndo mremo, ye makati mwaka hawara wado msaidia 50 euros par mois, mololana yo pvunguza. Izo zontsi pia zo udjiri. Yawe mwanamshe hatru woyi, nana nyi wanashe hatru. Mwadjihantsi mlo hunu Farantsa, wendji wahanyu, mtrompe wandru waume hanyu, ha magadra, wendji wahanyu, mwatuluke communauté, ha magadra, hewe ngamdjidhulumu wo. Ngari mrambuwao ni kamna ubaliya ze élargie zo mdje mrizingamanye. Djeri ndo elela. Au fur et à mesure ngadjo ndo handza zisasanyao. Au fur et à mesure ngadjo ndo handza zisasanyao. Kamna ndo mwarenge kabila zindrwadjina. Wadjidopeo. Wapvawa na za 1 mètre na 2 mètres. Mdje mdo rizingamanya ka ngaridjo hudja djeri, djeri ndo na, djeri naje. Yapvo nyi wanashe hatru mlo hunu mtsoze ntsenga, ngamdjo hufa ha magadra, mtimizi ha magadra. Sha karina ani, na mdiwaze. Na haina mwanamme udjo enda tarenge ya birwa ni gadra, uwo ngondo ya tsunge, ya ronda cinéma. Hauka ngudjo dore oredjei magadra. Ngudjo enda ya tsunge, ya ronda cinéma, ya rudi ya dore djei hula. Hauka heni udjo renga kabila indrwadjina. Gadra. Henda hundru ke ya hahe ketsi sawa. Nguono ikao vraiment c'est miraculeux. Wallahi yo henda, ngutsodjo dori di yo redjei, yo tsaze kabila zila. Ndjamba wona ntiti. Ndjamba Komori wona ntiti. Ba ike sina ntiti si udjua uzirumia, pourquoi pas? Ba ike sina ntiti. Si udjua mahaba. Si udjua comment on fait. Mais ze 2 mètres, les 3 mètres. Wala ngwaona ye malala, ngwaona ye mizi, ngwaona toutes les qualités za utsonga wakati. Ye ni litsidjere ndjia yo. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mwanamshe wahatru ngodjo djitswa. Haukaya hulola ukutsina kartasi. Hudungu gadla takadja hulola. Chrétien encore. Ngawe dawe naye. Nguhutsimbo mbi. Nguhuwo. Kutsushinda stamilika nguhubiho. Sha ngolao hudja harumwa couloir. Hudja hushemeza. Hudja hulili. Wanaume haho wa Komori. Mtsidiwaze katsi paro fanya message ya mwanamshe wahatru arantsi famille yahahe. Yadunga mwanamme Malien. Wakawienshi Bretagne. Hakado we mwanamshe wahatru hatso ndziani. Hamuwa hata ngapvo suku ya pvwa, ye grossesse ipvuha. Tsizamba pvanu en 2020. Tsizamba en 2020. Tsizirongoa en 2020. Ye mwanamshe wahatru baanda hakaulwawa. Mi tsido diwaza hadisi nayamba. Izo zo uko utswani hangu. Baanda hakaumuwa, hakamtabisha, hamuwa hata ye grossesse ipvuha. Pvwaka Mkomori, yaone ye gadla ola, Malien, yawa mwanamshe Mkomori ha intervenir. Hapare pompier, ye mwanamshe wahatru hadja harengwa hwenda ho lapitali. Bahi mwanamshe pvo yalamuha, hatruye mwanamme Mkomori harumwa problème. Hamfitinia, hamba c'est lui qui l'a frappé, mais c'est pas ce mec, c'est pas son mari. Ye mwanamme Mkomori hasisiwa na hwenda hata, o wandru wakaya pvo ndo wakahwenda watemanywa, mais c'est pas vrai. Wo mwanamshe Mkomori. Mwanamshe wangu déjà ngwazeshelea. Wo mwanamshe Mkomori. Wende hata mahakama, tsende hata tsipare mwanamshe. Tsamba vraiment t'es comment? Hulwawa ne mwanamme weyi. Nguhubiho. Ye majirani wa uzidjuwa. Hahuwa hata ye, yaani, ukana grossesse ipvo pvontsi, iso pvontsi. Hahuwa ho ndziani. Mwanamme Mkomori ya intervenir. Yapare pompier. Yadja yahurenga. Ye mdrume ndaza. Ngondo watemanye. Ye mwanamme Mkomori yahundrwa ni ajali yafungwa. Ye mdrume haho yakauhuwa. Uwo ndo mprotégeo. Wo ndo mprotégeo. Wanashe hangu namrentsi ba urisa. Wendji wahanyu hunu Marseille, nyi udjuwa udunge magadla yao hunu. Nyi udjuwa udunge magadla. Nyi ukada nyi nao, si uzamba. Ngapvo suku na paro puliwa magadla ruwa djuwani uwe. Ndjadjo shinda niwane na magadla wararu, wane watsanu, waka harumwa cinq à six. Sha, mi tsidoriya, mi tsidori nrindra, ba ike wandru ngwa hukume. Sha mi kado hamba, désolé, non. Hasibabu ya gadla paro dja ya ndemande la kaufanya hazi pvwadzima. Bo Twila, kuna zime la akili yahaho, ba nge mna mwanamshe yandzo nimbalo ndani, tsamba mwanamshe. Mwanamshe dji. Wo mwanamme yakaudo sonya couturier, pvagu mimi tsika ufanya hazi yahe salon de coiffure, mi kala wa urépéter izo yeka tsidja harumwa sujet ya gadla. C'est en 2021, naka ufanya hazi harumwa salon de coiffure. En plus, harumwa salon de coiffure, pvwaka couturier, haka usonya apvo, hali tsena pvwaka riya. Tsirongoa tsika ufanya hazi yapvo. Yapvo rika wandru pvwadzima, ngapvo wasonyao, ngapvo mini pvwandru zenyile, ngapvo la ufanyo ye yakani agence de riya. Baanda rika wandzani, rika ula pvwadzima, e shahula shahao, yapvo tsika e shahula shebu izo piya tsika tsizoya, parce que sho nde naka udo hula. Hata ntsu ila djana ono, Thuram, ça va, tu vas bien? Nalanga mi na mdru nimpvoa zenyile. Ngudjo ona zime la akili yahaho. Ngudjo ona zime e la akili yahaho. La akili. Parce que ohangu ne pvanu naka ufanya hazi, ika bapvuni. Tsamba ufanyanga mwanamshe Mkomori tsuo, yandzo dja sonye gauni. Olewa, une robe, halafu katsina mapesa, tsimproposer nende nareme, halafu rendez-vous nda apvasa. Tsamba, ah, nunike la akili yahangu. C'est ça ce que tu veux? Tsimwambia oublie. Je peux pas te donner, s'il vous plaît. Halafu ngwambo ila bêtise, harambiwa hadja. Bo Twila, e mwanamshe tsuo, s'il vous plaît, donne les clés. Ntsoda zati mwanamshe hadja, tsamba kutsuona haya. Kutsuona haya. Le gauni laho wandzo usonye, eka kahunambia mi mwanamme haho, ndjo hunika e 50 euros to le gauni. Sha, woyi husonyo le gauni hadja ndemande la clé, nimnike yaho bale ondo dani hangu. Kutsuona haya. Quoi ? C'est pas vrai. Izo ngapvo bo Twiramu. Ula deli ya hetsa basi. Ratsa cinéma ba djan demande la clé. Moi, je m'en fous, ngamliondo. Hatsula wala direct nda mwambia. Hondo mwambia Twiramu, ya unike la clé, onibalo dani hahe. C'est pas bien. Ola bwana hadja. Hamba Twiramu. Tsuhambia ndrongo utsamba oui, parce que c'est une sœur à moi. C'est une Comorienne. C'est marque de respect. Ngwadjao pvanu walo ma client wendji wa Komori. Yapvo hunonesa kainde bazwa kudja wazifanya pvanu. E usiku nakauzamba m'public hindri. Usiku nakauzamba m'public. Zirenge daima, zikaufanyishiha. Tsende hata tsono ya ukaya no. Ngebidiyo nambe wanasho hangu waniwonao ukaya, owendji ngamwaono. Ili wadjime fi wa accompagner e masakalava wanu. Tsi harumwa ze réseaux tsizamba. Intégral. Mala nifanyo hazi. Tsidja tsipara ne patron. Ana baba no hadisi kadhari djiri huyamba. Ehe, ye magadla wa wadjole wadje zo nahamba. Wa alaikum salam Zayon. Waelewa baanda wala waende wa wafasirizi za izo nahamba. Ika mongoni mwa usiku, ika ndrongo za 19 heures, 20 heures, wadungana harumwa 5 à 6. Wadja niparisa mwe couloir ya pva Boulevard National ya uheya, hunu harumwa eri ya Jean Christophe. Wanihimisa pvala. Ah, hari pvanu kaumenye hazi rifanya o, ukaya wa Komori djau, halafu ngwandzo rilatsize ma client wa Komori, tsamba écoute. Ne msiga mdjo kauniua. Ça, je vous dis la vérité. J'ai fait un message général à ma communauté ya urongoza owa Komori. Hama ndami, wahentsi, hohudja, wosonya, wake kwalipvi, wadorenga ze sexy zahao, wonika. Wanadamu hama ndanyi. C'est mon message. Parce que toi, hunidemande la clé. Wende warenge mwanamshe hangu, yatsushinda, yalipva le gano wakandzo dalale do naye. C'est mon sujet que je parle. Là, vous avez droit de faire ce que vous voulez. Mnyezi Mungu hawanika hikima. Hakoma Isilamu, nusu yahao, waono ukaya j'ai raison. Waono ukaya kangamina haki. Yapvo ndo mwambiani bo wanashe hangu. Na nanyi wanaume ma pervers. O wanashe hanyu warongoze kabila zinu. Watso udji respecte. Wabala ze roho mbi. Wandzo wangamize wanaume wa Komori. Na pvanu kena uparo djokiri mwanamshe Mkomori. Yadjitowe sabilili. Yadjitomo ndziani. Yakatsudjinika mastehi. Mdru nadjistehi. Pvanu ka urenge kabila indrwadji na hudjistehi. Y a pas de souci. T'as le droit. C'est ta vie. Sha eka ngwandzo urenge kabila indrwadjina, udje udo ripasheo, yahuwe, yahumanque respect, devant nous. Uka karina urongowa. Non, ngamdjo mwambiani. Wendji wakaudo enda harumwa ze magasin, wendji wakaudo enda harumwa ze ngo za usonya. C'est à cause de moi, wadjenda hata wadjiretiro wendji, hunu Marseille. À cause yangu na Mnyezi Mungu Jabari yaniumba nihantsi pvanu. Heze message nizambao, idjundro ntsi pia wapvunguza. Wadjundro ntsi pia wapvunguza. Wendji wakaudo enda harumwa ze magasin. Wenda worenga ze ndrovi wohiba, wotsaha mwa ze station wenda zao, wapvunguza sababu ndami. Wendji wakaudo enda harumwa ze magasin. E mapatron wakume malufi, na udo wasinya. Wendji wakaudo enda harumwa ze magasin, ne wako usonya. Wasonye magauni, wofanya, wonégocier, wenda ulala do nao. Wendji izo pia, à cause de moi, je le dis et je le répète, ndjandja uhara na mba mdru, zipvunguza. Qui va me faire peur mna Mkomori? Yadjuka unshangaza ndo. Eba nze kabila zindrwadjina ngamzirongozo. Kapvatsi ni hésiter oho owambia réalité. Ngamdjuko udja ndrindri ya mna, ya Mkomori, ridjulana ukaya, kapvatsi ulo naku, yadjoshinda yanireme yaniwe nife, sha ngamdjo zimba, ililiwe, ça arrive. Yadjuka unshangaza ndo. Halafu nyi wanashe hatru mdjihantsi ke bazi hanyu, ngamwandzao wandru hama nda wanu uka tsi maesha sida mwayadunga. Mdungu besoin na éjaculation. Bahari ngwadjo ushinda wafanye turu ndzima, mjacule plusieurs fois. C'est ça ce que vous voulez. Mdru yadjipuse atrende yake wanaume, wanaume hahe harumwa ajali. Izo ndizo nyi mwandzao. Halafu kamtsandza mdru ambilwa. Kamtsina besoin ye maesha ya change. Ce que vous voulez, que d'être éjaculé plusieurs fois à une seule fois, à un seul match, ya mwanamme gadra, yalona ya 1 mètre, ya mwanamme gadra, yadjitolea, yadjitolea, na wala wo udja hamizi, na masahiri, wamenyeni zesprit. Hudjihundru hwende hufitinia. Wanaume waho wa Komori. Wahuwaniliya utsiulwawa. Wahuwaniliya utsiulwawa. Le mot éjaculation, on va parler. Ngamdjo zamba mwanamshe wangu Zayuni. Oui. Oui. Hauka sho nde shangamizwa nasho wendji. Hauka ngadjoka mwanamshe uhomohisa. C'est la vérité. Mwanamshe ye uhomohisa. Ntsambilani ndrabo. Entre homme et une femme. Mdrumshe ye guguru ndrongo za upveza yahisi. Yapvo tsimwambiani réalité. Ye uhomohisa. Izo tsi ndrabo. Wendji nyi hama marobo nyi, handza deux fois, trois fois, quatre fois. C'est la vérité, c'est pas une insulte, mais c'est la réalité. Yo nde nature ndiya hantsi. S'il vous plaît, mes sœurs, respectez-vous. Pensez un peu à vos familles. Mndru natsipviro baharini, hasouffre, hadja hunu Farantsa, hapvira pasha dja pawa, wendji wahafa, wendji walona muo, mndru hadja hunu hadiwaza ukaya, halawa harumwa taabu, halawa harumwa souffrance, mndru nake namna ya ufisike ne famille yahahe, sha eka hulawa hula, hudja hurenge gadra, na ukotsina kartasi, nguhuo, yetsi isilamu, ya Latwif. Ya Latwif. Izo ndizo mtsuandza rimwambiye no ndo hukana baraka. Izo ndizo mtsukiwa wo ndo hukana baraka. Kamkana viba, c'est pas une question de raciste. Ndo uvukisha ze famille zahanyu. Pvanu kayamba ndo wana wazalwa pvanu, wao wazalwa wadjuha ndaonao, en même promotion. Mo likoli, ze kabila zontsi piya. Sha ngodjo hundra mndru yazalwa Komori dja Twiramu, hende habaki Maroc na Libye, na Tunisie na Sénégal, na Égypte, hasouffre ho wasuli hunu, wapaswa madjapa waya mgunrenge mgunrentsi, na wendji wavuku, wendji wafu, mdje pvamdedjele nda masima kaseti, kamtsudjisikiniya. Sha mwende mrenge kabila ikao kwana ushinda mfanyeni maesha. Kwana ushinda mrenge zena tambarongo. Izo ndizo mdjomba uka Twiramu, il est raciste. Vous pouvez dire ce que vous voulez, je m'en bats les couilles, hein. Sha ngamdjo mwambiani ze kweli. We mndru wadjuha wasouffre, wapvira baharini wadja hunu. Tsahe pvahanu ikao udjo hundra maesha ufikiri wahuruma. Sha ngodjo warenge kabila, itsona hata watso ufikiri maesha. Sha hari wadjo udjusa wado mtiyani midu hunu, wo mrwawani, na urema mapvi, na udo msimbuani, wao ndo mwaono na valeur. Finalement, mdiwaze ya ukaya, nganyina famille, nganyi harumwa communauté, ba ikesi ye communauté, ya communauté ya pewu. Sha, s'il vous plaît, e mwanamshe watru ya pvamaha. Oui. Wendji wadjo mbe ye tsi mfera haho. Oui, tsi mfera hangu, mais je le dis. Kapvatsi djo shinda nize ntsi zambe. Ngodjo ngaona djo mbe ye mfera haho. Sha kapvatsi djo shinda nize ntsi zambe. Hauka kapvatsi djo subuti ya djandjili yambe ferme ta bouche. Tsitoreya. Ba ike mndru habala arme, mdjo amba fuma. Ntsina hamba désolé, je m'excuse. Depuis maintenant, j'arrête mes vidéos. Tsiparo himiliwa ni wandru wabala arme, wadje waniuwe. Izo tsizamba plusieurs fois. Ho mwando ni ya daula haki. Hauka tsi doute daula haki kaudwa harumwa wandru wadje waniuwe. Pourquoi? Hauka e makati ya usa 2020, 2021. Waparo djuswa djanaza. Tsamba tsifanya live. Pvo Place d'Aix. Tsamba hewe. Kamrantsi odjusa ze djanaza. Ba inu wakati pvwadjuswa djanaza ya madama no Komori pvwatsodjiri ajali. Tsifanye message ye ntsula uyo uyo pvwadjiri ajali ya bisi ya dangwa Komori. Pvwadjuswa djanaza Komori ye Emenia iroro, Mnyezi Mungu ngudjo rehemu wahafa. Tsifanye message iyo, kapvwadjapvira même pas 3 jours, tsihimiliwa no Warabu waili na Mkomori ili wadje wantimize. Tsidjuwa 23 heures, nende nahule kebab. Ngamdjuwa mvershe Ali à Boulevard National, hwenda Belle Demain, wanihimisa. Ngamwambo pvala wala wandru wandzo wandrwe téléphone yahangu. C'est pas la première fois que je dis ce sujet. Tsidofikiri kala wandru wandzo warenge téléphone. Wandzo wandrwe téléphone. Tsike téléphone poshoni. Mnyezi Mungu ne Mkomori mdzima yakaya pvo warumwa wadji waniuwe. Warumwa wadji waniuwe, ye Mkomori wo Mnyezi Mungu hamrengeza hikima ne le fahamu. Hamba, ah, c'est mon cousin. Je sais pas que c'est lui. Yo nde mana watsunifuma. Sho wakati le wasuli pvanu she Ali. Tsidjitwa pvanu pvalo mwenje. Tsitwa téléphone poshoni tsamba, qu'est-ce que vous voulez? Parce que c'est ça ce que je pense en première. Wanu ngwandzo wanipve téléphone. Na mi ndjadjo towa. E téléphone ndjadjo towa. Ndjwamba na mfume, hau mni blesse sha ndjadjo towa téléphone. Mi tsi, ani, mi tsi mdrumshe. Nadje de croiser les bras comme ça. Vas-y, bute-moi. Ngami sûr ka ngodjo ulawa e madhambi yahangu. Ngamdjo enda mrahafu bangweni kiyama. Ye mkomori ole mdzima ngwambo, vas-y, fais-le. C'est-à-dire ngwambe mwananya fuma. C'est en 2021. Tsi zamba, tsi zamba. Hauka wandru na wa cible ndo wandru wenda ula haki. E période yo kaudo warume mdru, ili o wandru wadjuwaniwe. He message fort naifanya, naka wakase, o wakati wadjuse djanaza. Ye mdzima ngwambo mwananya, vas-y, fais-le. Yo ndo wakati narambwa ka wanu ngwandzo waniwe. Ye mkomori Mnyezi Mungu namdjaze heri, hamba ka non. C'est un ami à moi, c'est mon cousin, je savais pas que c'est lui. Ola shababi, ikao yo udunga ze live zahangu, mdzadze wahe yo udjibwa nami, mdzadze wahe yo unidunga, nde yakao ndje imana bi, ayi pvanu ide mdru amba djari muwe. Subhanallah. Je suis là jusqu'à maintenant. Est-ce que ntsina maadui ngwao? Est-ce que ntsina maenemi ngwao? Ngami pvanu hata pvasa. Wo usiku kaudja, Mnyezi Mungu ngisa ani ngedjofanyishiha. Yeko usiku udja, ntsina ushinda ni échapper. Je suis là. Qui va me faire peur de ne pas parler? Tsifanye message. Même tsende boulevard national, là où il y a les Comoriens, tsizamba ka djana tsikandza niulawa, pvapvula wandru wadjuwaniwe, na pvo wabala arme. Ndjaba ihanyo. Ye izo wo yanambiya hindri, hamba Thuram shafanya uziye, ze message, zahe daula ukwatake, ye ema opposition, ziya. Tsimwambiya direct ukaya wallahi ntsina uziya. Etsi ulawa tsami ngami pvanu. Je suis là. Ndjahama nenda hule. Ngami Marseille. Là où. Parce que Marseille, Thuram ngena rue. Udjuka ukoza na koze. E madjalu na wende wadjisoigne. Sha eka ngwandzo wende boulevard national. Ohambwa, on va, iwandzo yadjuwe boulevard national. Ohamba ndapvala pvwa Thuram. Yapvo quartier yoyo ngiyo yahangu. Hauka wanadamu piya ohamba ngarendo pvala Thuram. Eka mbe ndapvala Thuram, yo pvo nde boulevard national. Yapvo yo nde ri Thuram. Yapvo ndo ambiwa wanadamu wontsi piya. Wadodjuwa ya ukaya, yeka s'il s'agit Gadra, il s'agit à n'importe quelle communauté, eka ipasa rambiwa wanashe watru message wandjie ankili. Wallahi karina uziya, ngamdjo wambiye magadra wahanyu, wadje wariuwe, wadje waritibembi, sha namrentsi baurisa, mwanamshe wahatru, izo wafanya, hupvwa mwaha, ye gadra wo kadja hulola, hupvuwe polisi, ili idje irenge wanaume waho wa Komori, baanda waho waniliya. Upvuwe polisi, ili wadje warenge wanaume waho wa Komori baanda nganyi mavoisin, waziya ili utsi ulawa. Ye pourquoi kango ulawa ne le gadra lahaho utso uka ntso ndani, ya huwa ya hutimiza. Sha wo uko ndani hushemeza, hulawa yapvo hwenda harumwa couloir hushemeza, o wanaume waho wa Komori wa intervenir, hau huwaniliya. Parce que yala mahaba yaho ndo naye. Sha huono ya ukaya, nguwapvule polisi. Ye polisi idja, wahundru ye mkomori ulo na ze kartasi, ndo ulo hondani. Finalement, wahupara wamba no kapvatsi wandru pvanu, hudja hutémoigner devant. Ye mwana maho mkomori yaka pvala wamba, oui, wo uka waili yapvo. Ye mwana maho mkomori nda kamba ukaya wandru wako uri déranger. Ye mwana mshe kala wa ukriye, na ushemeza, na uulawa, yo rambiyo yodja, harumwa couloir, si c'est vrai, mi hwenda tsende tsamba ukaya c'est pas normal, c'est une femme, mdru kado wa mdrumshe, tsuwo ngwandja tourner bali. Apvasa rizamba wanaume waili waziya kwatsu henda yapvo. Subhanallah. Est-ce que cette femme, mwanamshe ikao raha katsina kartasi, mwanamshe ikao ya pviro baharini, est-ce que bo wa Komori inu shuwa ndjema? Shuwa ya urenga kabila, ikao yetsi isilamu yeza mwando. Hauka yo mtwa mswalaba. Ye mwanamshe katsina kartasi za pvili. Woyi yo umuwa zararo. Est-ce que inu nde shuwa ikao mdru kudjodjo nambe, c'est son choix. Parce que c'est ça ce que vous dites. La plupart ya nyanyu wanawashe, zindri zo mkohamba, c'est son choix. Choix fantôme. Choix diabolique. Choix shétanique. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mrentsi o barzuli wa udunga wanadamu ikao watsudjuka na mradi hosoni mwe maesha hanyu. Wadjo mlatsizani ze famille, wadjo utsonga karne de tundu wadzadze hanyu, msidwaze katsifanya message ya mwanamshe hatru. Ikao harantsi mdzadze, mdzadze hamzaya waeshe. Ndaye waeshe, kadjazaya wasaya tsena. C'est en 2019, 2020. Mi haina hadisi ndja paro idi wazadi sina yamba. Ye mdzadze uwo, ye mwanamshe hatru hadungu mdrume Kongole. Henda baki dene harumwa ze ani ye midji ya Rennes, ya Nantes na Angers. Harantsi mdzadze ha, hadungi mwanamme ola. Haza wana waili dene mwanamme ola. She mwanamme ola baanda yende hata hundre situation. Hende halolo mdjini hawo, Kongo. Habale mdrumshe wahe Mkongo hudja hunu Farantsa. Hadja hende hadjwambe mwanamshe hatru kaya katsi mwema, yede uwo wana. Na mwangaliza djiri. Hende hambula Peter ke mdrumshe wahe nge mdjufumuo. Ye kala wa uwo wana, kala wa déranger na zila ndrabo. Zila pia, ndapvo hunga ze kartasi, yandzo ya garde wana, yadjidébarrasser na mwanamshe Mkomori, na ula halatse famille, hadwaza mdzadze hahe. Yende hata ndo contrôler ni ma psychologue. Finalement mwanamshe, baanda haramene wa comme quoi nge mdjufumuo, ika obligatoire yatrawe, yarentso wana, pvo mdrume yarengo wana, ye mdrume yalola Kongole hama ndaye, hadja Marseille, yadje yatsahe mdzadze hahe, hadja hundru mdzadze hahe hafu hadzihwa hale. Hadja hahundru mdzadze hahe hafu, hadzihwa déjà pvapviri 5 à 6 ans. Hatrawa hula, baada harantsi mdzadze hahe. Hende hadungu mwanamme, gadra, hakade naye. Ze pade za Bretagne. Ye mwanamme ola hahundre makartasi, hamtsimbiya mbi, hamrende zembi za Firauna na Musa, hamtsimba ze ani katsina mbi yatsumrenda. Hende halolo mdjini hawo Kongo, habale mwanamshe, hadja hakandza djidébarrasser ne mdrumshe wahe, hende hafitine mdrumshe comme quoi, e mdrumshe wahe nge mdjufumuo, angala mdrume, utabisho mdrumshe, yumkinisha mdrumshe adole adjise naye. Yapvo finalement, he excitation, nene mwanamshe we ya père de famille, ika obligé kama mdjufumuo, ola mwanamshe hatrawa. Hasi zahe Marseille, hadja djatsahe mdzadze hahe, mbila ka mdzadze haho hafu hadzihwa. Hadzihwa hunu Marseille. Ye mdzadze haho hafu ha sababu hindri? Ha hamu yahe mwana hahe mdzima. Mwana hahe mdzima mwanamshe. Yo hadisi nayamba 2019, 2020. Ye mwanamshe wo ntsudjwa, ye apvasa ngedje baanda haredjeyi hunu. Hadja hundra mdzadze hahe yafa yadzihwa. Pendant 5 ans à 6 ans, ya enshi dene mwanamme uwo. E mwanamme we yatsuona ya ukaya, weyi ani, weyi mdrumshe mnika maesha. Si wanaume wa Komori si udjua uka wapeu. Si udjua uka wapeu. Nyosi sia et les épices. Mwanamme yo udje, mdru udjua uka wapeu. Sha namwangaliye ya Rabbi. Namwangaliye. Déjà la plupart des gens ngwashila we sujet nayamba. Ye sujet inu. Papa ngwesheleyo. Ya Rabbi, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Ehe, yo nde mana namba ukaya, si c'est vrai, nous les hommes comoriens, on est méchants. Sha ngasi ma favorable. Wendji ngamdjo hundra wanawashe warendwa nayi ni wanaume wa Komori. C'est vrai, rimrendeni nayi. Sha wallahi, on n'est pas à ce point. Ngasina mwanamshe hatru, wo haparo tra mdzadze hahe mare. Ye sujet yo tsiyamba pvanu. Haukaya habala mwanamme chrétien. Hwendo dahoni mdzadze hamwamba dje. Ye ngudjaone, ye kautsi mwanadamu Isilamu, wendo ni mwandza hamba, wallahi bo mwana hangu, ntsina humbiza ne mwanamme woyi. Diwaza bo mwana hangu. Hende hadjumbiza ne mdrumme uwo. Ye mwanamme uwo. Baanda hadjumbiza naye, haratsi mdzadze hahe pendant 2 ans kadjaka mtunda. O wakati ya tomba enceinte, yo nde wakati ukaya mdzadze mwinyi uzaya mwana kashindi udwaze shahahe. Wakati ula hado bale mwana, kadjenda tsaha samaha, habale mwana baada haza do nika mdzadze, hado do mbesha mdzadze ha. Angala mdzadze, mwana ya mratsi pendant 2 ans. Yenda yadunga kabila kotsi ya kiislamu. Ika mwanamshe uwo hadjundwa hadji convertisse, nge chrétienne. Ha sababu nde mwanamme uwo. Sha baanda habale mwana mdjuhu mdzadze harenge. Hata ika mongoni mwa usiku, hapara mdzadze. Mdzadze hamwamba ukaya pvanu ngotsongo nibale mwana haho. Udja hunu hangu ndje no mgarde mwana. Ntsudjo mahala ukontsiyo. Nambiyo mahala ni uyeshiyo bo mwana hangu. Ndje ndo huona. Ola mwana hamba non maman. Kuna paro djo hangu. Ngwesheleyo sujet papa. Merci beaucoup. Kuna paro djo hangu. Mdzadze hamba hayi. Ye pvanu hutsonrenda nayi. Honde hulola ni mwanadamu tso Isilamu. Hulende ha chrétien. Hein? Kudja ntsaha samaha. Hubale mwana haho ngodjo no mzingara. Ola wa hazini udja humrécupérer. Tsuhambia unambe mahala uyeshiyo bo mwana hangu. Kutsunambia. Bahi utsibale mwana hudja. Ula mdzadze amwambia ba utsinere mwana haho. Ba mi na besoin ni udjuwe mbapvi nikao ndo yenshiyo. Hata ntsu ila, ula mwanamshe apara mama ngaondaho, mama amba ngami pvanu poste. Je t'amène le bébé. Hamba no utsimbale mwana haho. Parce que ndjo djibu wanidjuwe iho yenshiyo. Na mwangalie mwana arela nayi. Bahi hadja pvala, habale mwana hudja pvala. Hatria mdzadze hahe mare pvo poste ya Boulevard National. Hali hamremele poussette devant wandru. Hamremele poussette. Hadangu hali hamtria mare. Bari mdzadze hararenge mwana. Eyo mwanamshe mkomori. Hau mwanamme mkomori, alors que mdrumme hahe garde, il était là avec. Wenda wa poste da one mdzadze. Yatria mdzadze hahe mare. Hali hamremele poussette hadangu. E hadisi yo tsiyamba en 2021, 2022. Mi tsudo diwaza ze hadisi nambao. Est-ce que izo ndizo bwana Sonko ba c'est mon choix? Na mdunge ze shuwa, wandru hudunga ze shuwa, mwende hata mwangamiziwa, mdjie mawade hasibabu ndo wanadamu wao, be ndo wakati mdjo udjitwa ya ukaya, si karina urenga kubuhu, karina urenga nani, magobo yatsuna maana, sha ngaridjo urenga ezi sasanyao, wadjo urandza, warandzize, rike harumwa furaha na raha. Sha haina mndru arenga gadra, na diwaze ya ukaya, henu mwanamme mkomori, ulo hunu Farantsa, wanawashe ngwao wendji, na ridjuwa wandru washe ridjoka walola. Msende mdungu yenda yuho yenda yalemewa, yadja hunu ndo amba ukaya ngamrengo nirenge ye pneu de secours. Parce que mndru ikao yadjihantsi, yadiwaza mdzadze, yadiwaze famiyi yahahe, yadunga kabila ndrwadjina, mtsihantsi ukaya ngaridjo hudja, dje mtweze mali zatru rimloleni. Ngamdjo lina be hadisi ya mdzadze wanahe watsanu. Warenge kabila zindrwadjina. Hatsongo hama na dene mdrumme hahe, ye mbaba wanahe hasi Komori katsi Farantsa pvanu, pourquoi? Hauka wana wende wamitsiwa. Owaili wamitsiwa ni Warabu, wararu wamitsiwa ni magadra. Halafu baanda wende warendwa zembi, sha kwadja wagarde, wakauye shindo na mdzadze hawo. Ola mdrumme zimdera, ayo ola mbaba zimtabisha. Haparisa mdrumme mo mdjini. Hadja ambia mdzadze, pvanu tsi mdrumme, ibidi yalole ye mdzima ye mhuu. Ye mdzima ye mhuu haka intéressé. Haizo yenda yarendwa nayi ne le gadra. Nambia papa yukaya pas de souci. She mwanamme hobaliwa yadje ni mbaba, ola mdzadze haproposé ukumbi. Hamba no kena ukiri. Ngamwandzo, ngwesheleyo bo papa. Mze wangu nge pvanu kutsongo confirmé. Dahi ola mwanamshe hamba hindri. Ola mdzadze, no, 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 no. Eka ngulole mwana hangu, nafanye ukumbi. Ye pvanu huduwaza bo mdzadze ke mwana haho. Waye, ngena wana waili, kadjalolwa, hamitsiwa ni gadra. Halafu hundru mkomori ngwandzo djia msitiri ngo demande ukumbi direct. Ngo demande ukumbi direct. Ola mdzadze hahe mwanamshe haduwaza ukaya, ngena palangani ya wana, watimizi watsanu wenda wangamiziwa ni kabila zindrwadjina. Katsupveza yarenge ye mhuu, baanda ha ngena wana waili ndena Africain, yamnike ye mkomori ya baze vide ya sitiri. Sha haharaya, ola mbaba hadjihundru yapvo, hasi zahe Komori, ukaya hakawona haya, hasi zahe Komori, hata pvasa kadjaredjei hunu Farantsa. Si haredjei nyume nadja changer ye kartasi yahahe. Baada ikaupvira. Izo ndizo mtsandza rimwambieni. Izo ndizo msikitihao. Izo ndizo mkozao. Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Sha ngarimwambiaoni bo wanashe wahatru. Ni umwandzani. Ngamdjo udjuwa hasibabu nde sujet inu. Mtsione ze ndjema nkomwaniliani pvanu. Mtsiono ka mi nde avocat wahanyu. Mni déteste, je m'en bats les steaks. Wallahi na Mnyezi Mngu. Parce que ngamdjo udjuwa mbe, weyi wa peu, yekala ndo wanawashe. Kamna wona ka mi nde ukomwaniliani. Kamna wona ka mi nde avocat wahanyu. Sha ngamdjo ona ukaya raili zidja zahanyu. Yakaubidi rifanye namna mréveiller ze esprits. Sha ngamdjo amba Turamu nguriremo. Turamu yo uri manque respect. Turamu ye karandza. Turamu nde hazi yahahe. Mi tsi ndo manque ni respect. Weyi mwanamshe ya pvamwaha. Ya ulawao ni mwanamme gadra. Ya tsumlola. Chrétien. Ya tsongo uka couple daine hunu Marseille. Ikao ye mwanamme ye coiffeur. Yo pvwa wandru ze nyile. Ye mwanamshe hapvule wanaume wahe wa Komori ma voisins ye polisi. Ba ye kaula, ye hakaulwa wa intervenir. Hambie mwanamme ukaya rantso huwe mwanamshe wahatru. Ba mdrumshe kado ulwawa. Ye mwanamshe kangubiwa. Kadja paro résister ba kofukoni. Ye udja hakantsi harumwa couloir ndo lila. Na pvalo mlango ulo karibu no mlango hao wa wa Komori. Wa Komori wala ndo wa intervenir wambie mwanamme gadra ukaya arrête de la frapper à chaque fois. Sinon on peut pas te laisser comme ça. Ngamdjo hu correctionner. Ola mwanamshe hasi yapvo. Baada ya upveshela marahaba wanaume wahe wa Komori, sha hasi yapvo hawapvule polisi. Hawapvule polisi. Ya Latwif. Ya Latwif. Zinu ndizo mtsohandza rudo zamba. Zinu ndizo mtsohandza rudo mwambiyani. Wallahi ngaridjo mwambiyani. Ngamiradhi akoza he sujet nu mwambe uka mumremani. Ngamiradhi, hauka nde bazi yahanyu. Usiku namba sujet. Ntso d'accord dami na nyinyi wanawashe. Nyi uhantsi uka pvanu mimi umaki wanawashe respect. Non, tsizalwa ni mwanamshe. E mwanamshe ye mdzadze. Yo hambwa maturamu. Yo unandza, yo unandziza. Yo handzwa ndrontsi piya. Bahi mwanamshe, muhandze mwanamshe mkomori, murespecte mwanamshe mkomori. Yapvo ngamwambe nyi ukaya, izo mfanya bo mwanamshe wewe, mtsogorege magadla, hulo baharini, husouffre, ho waswili pvanu, hurumwa ni mbaba na mdzadze, na fami ngwa hulindao, huono uka ngodo adunge mdru ado hubiha na uhuwa, hubala roho bipula na umahe polisi, Mnyezi Mungu naripvwene shari shaha. Mnyezi Mungu naripvwene shari shaha. Wanashe wangu namdjiankili, namkeradhi s'il vous plaît. On est méchants, nous les hommes comoriens. Mais on est un peu différents. Eka tsihurende nayi, tsihutsimbiya mbi, sha to hitswani haho, ya ukaya maudu, ohanyu ngwadjo udjuwe mahala djo kohenda. Ngwadjo enda ho Basha, Moroni, ngwadjo enda Bangwa, wende wanitsahe, hau ngwadjo enda wanishitaki harimwa mdji. Ehe, ye gadla Sénégalais, ye gadla Malien, ye gadla Ivoirien, ye gadla Congolais, ngamdjo enda daho mwende mwashitaki. Ngamdjo enda daho mwende mwa revendiquer. Kamna honda mbapvi hanu. Kamna honda mbapvi hanu. Sha izo, c'est mon choix, c'est mon choix. C'est votre choix, parce que ngamwandzao zidjo do heya hata mbani. C'est votre choix, parce que ngamwandzao zidjo do msimbuwani. C'est votre choix, parce que mzoya, ngamwandzao zidjo do waswili hata marumboni. Merci beaucoup, monsieur le conseil. Hauka heni mwanamshe djwamba, c'est mon choix. Ngaridjuwao pourquoi. On connaît déjà la réponse. Merci, monsieur le conseiller. Ngamdjuka ukantsi pvanga si ngaridjuka ula humwambiyani. Heli nko mwandzanani na ngamiradhi mwambe uka mumremani. Ngamiradhi mwambe uka tila mori déteste. N'importe quoi. Pensez un peu à vos familles. Haswa haswa ndanyi mwapviro mo baharini. Ba ngamtukiya wanu. Mpviri yuha msouffre waswili hunu manga. Ngamwandza mde djikurayi. Ngamdjikurayi na ndrongo hindri. Mtsodjifikira ka nganyina wababa, nganyina wadzadze, nganyina famille. Sha mdja hunu, msouffre. Heni yapviro baharini ohaone mauti. Havuku. Dja wendji Mnyezi Mungu yawatamani. Zabandi mdja hunu mtsofikiri ka mpvula ni famille. Sha mpviri mo baharini, nyontsi piya mdja hunu, mrendi hama wanadamu, ani, kamtsofikiri ukaya imaesha ndo aula, sha izo mfikiriyo, besoin na Burundi. Watukufu, il faut que j'arrête pour aller au boulot. En tout cas, deuxième sujet, rakadza djeli yambi ngaridjo yamba prochaine fois. Ndo ukaya, woyi mwanamshe hatru, yazaya dini mdrume wahahe, yanike mdrume wahahe kartasi, yakahonda yamlole, e mwanamshe hamwambiya ukaya, badi, baanda ngondo waniloleye, yenike mahari yahangu, wodi yamnika ze kartasi, wodi yanike mdrume ze kartasi, ye mdrume zo yafanya hindri. Hamwambiya ukaya ishiya. Ye mahari yahaho, ndo wana nazada mi nawe, subhanallah. Subhanallah. Ya Latwif. Oui. Oui, mon Adam. Ya Latwif. Ngaridjo hudja rongoze wanaume. Rambiye wanashe hatru ka apvasa riliyo au 21e siècle. Mdru natsikubali yalolwa pvwatsina mahari. Mna mwamdemande mahari yahanyu. Hauka wadzadze hatru hale hata apvasa zika ufanyishiha. Sha ngamsubiseo. Ye mdrume yahundra le courage yambiye mdrumshe wahe ya ukaya. Ndo diwaza. Jamais. Wana hangu nazada mi nawe nde mahari. Ba ngondo walole. Walole ye mdrumshe wahaho yahunika makartasi. Ngena droit ya demande mahari yahahe raha yadja kahonde hulola. Sha ngomsiho giru mwambe kaya ye mahari ndo wana. Subhanallah. Bonjour, Jalid Ahmad. Ya Latwif. Ngaridjo hudja prochaine vidéo, djeli rongoze ye masakalava, ne makababa ya wanaume, watsongo ulola watso utowe mahari. Wa alaikum salam, salim, salim. Sha wadjihantsu kaya, ce sont des pervers, des profiteurs, hauka wao wedzi wa Burundi. En tout cas, msignale bure. Msignale bure nyi mlo TikTok. Dans 5 minutes, ça va couper toute seule parce que des affiches vanu. Là, il vous prendra fin dans 5 minutes. Nous avons détecté une inactivité pendant ton live encore. Effectuez la vérification pour continuer ton live encore. Vous êtes vraiment des malades. Comment, Jokao, quel problème que je vais. Vas-y. Na ikupe he haukaya. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie heri na baraka. Troisième jour, insha Allah, iyo nde dimanche, ndo ridjo dja pvanu, rirongoze wanaume ma profiteurs, ikao baadhwi yahao watsoandza watowe mahari, nirongoze mdjomba ukaya yatowe mahari yahe mwanamshe ikao yamnika papier, yamrenda ndjema, yamnika maesha, sha tsi djado amba katsutowe mahari, ye mahari ndo wana yazade naye, subhanallah. Izo pia wanaume, madjindrini mabibi, hauka si wa Komori harumwa 100%, ye 90% wanaume wa Komori, okwatowa mahari. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie haina mwanamshe yadjoka ulolwa apvasa, yadodjuwa ya ukaya, non, kutsunlola raha udjatowa. Mtsudo amba ukaya, non, je l'aime, on s'aime, ça va, après, tu vas me donner après. Badi ngudjo hudja nguhandzo wakati kao hahuono, ngena mahaba na wakati kao hahuono. She wakati adjo hundra ze kartasi ngudjo amba ntsihuone, wakati adjo hundra changer situation ngudjo changer ye veste, yadona ukaya apvasa nge mdru, na mdjiankili bwana sho hangu, mtsidjirende hama kamtsuelewa ba ngamwelewao. Apvasa ngo mwandzo, sha maudu ngudjo changer. Apvasa ngena sentiment, sha maudu ngedjo ulawa. Wendji na wendji warantsiwa ukana wana, warantsizwa na wana, ngwaona wana ngwa souffre o. Kwadjarenge ziza kwadjanika marongo. Yapvo haina mwanamshe ulo na mbankili, ibidi yarenge mbapvi yo yaelewe. Sha mtsentsi ya ukaya, c'est mon mec, j'ai envie de lui, je veux qu'on se marie. Oui, marie avec. Mais sache bien qu'un jour il va te laisser. Il n'y a pas un mariage qui est éternellement définitif, que ça va rester jusqu'à la fin du monde. Jamais. Djoko wadzadze hatru baanda kawadjaka internet, djoka ngwao dono wa baba hatru, na wo warantsi wende zao. Ngerambe harumwa monde vraiment magique ya internet, mdru yake Komori, yapveshe mdru Burundi, mdru yake Komori, yapveshe mdru Burundi Farantsa, mdru yake Komori, yapare appel vidéo yanihe le kababa yaonese mdru, mdru yake Komori, yabuwe ye vidéo le bakuli yaonese mdru. Izo nyontsi pia ngamdjokaya ye monde change. Yapvo yo udjo rondwa daba yo cinéma. Wanasho hangu, mtsikubali mrondwa malaba, si wanaume wa Komori. Mtsikubali mrondwa malaba, ha mahari, henu djoka ulolwa, na demande mahari yahahe, hata mpaka dayapvo, boum, longue vie à vous, insha Allah. De dimanche kamwe ngwapvendze, parce que leo djumwa, ngandzo rutapile djumwa, rende hazini, hata mpaka dayapvo. Merci beaucoup.